Kita beralih ke informasi kesehatan. Mendengkur sebenarnya dialami oleh banyak orang ya Niko. Betul. Tapi tak banyak yang tahu kalau mendengkur itu salah satu alarm kesehatan tubuh kita. Maksudnya kalau ada yang mendengkur bisa jadi ada yang salah dengan kesehatan kita. Ya, benar sekali. Ini bisa menjadi pertanda adanya penyempitan pembuluh darah. Dan ini dia informasi selengkapnya. Pernah mendengar orang mendengkur ketika tidur? Jangan anggap sepele. Dengkuran dapat menjadi indikator kesehatan Anda. Faktanya, tidak semua orang mendengkur ketika tidur. Dalam dunia kedokteran, mendengkur disebut dengan sleep apnea. Mendengkur bisa terjadi karena penyempitan pada saluran pernapasan. Penyempitan inilah yang menyebabkan otot pernapasan, lidah, dan tenggorokan melemah, sehingga suara dengkuran pun terjadi. Penyebab lainnya karena adanya benjolan pada tenggorokan akibat kegemukan atau penyakit tertentu. Dengkuran dapat menyebabkan penyebaran oksigen terhambat. Jika dibiarkan terlalu lama, orang yang mendengkur bisa kehabisan oksigen. Bahkan dengkuran dapat membuat napas seseorang berhenti untuk beberapa saat. Bila hal ini terjadi, dengkuran masuk dalam kategori berbahaya. Saat napas berhenti akibat dengkuran, jantung akan bekerja keras memompa darah untuk menyebarkan oksigen. Otak juga bekerja ekstra untuk membuat si pendengkur tersadar dari tidurnya. Apabila dengkuran seseorang terdengar semakin keras, sebaiknya kita membangunkan orang tersebut. Jika tidak, dalam jangka panjang nantinya si pendengkur dapat terkena penyakit jantung koroner, hipertensi, diabetes, kanker, dan juga stroke. What the person really needs is to have a proper evaluation. Anybody who snores should have a proper sleep evaluation to make sure that that is their only problem. Suara dengkuran bisa berfungsi layaknya alarm tanda bahaya bagi kesehatan Anda. Bahkan, resiko yang dialami pendengkur lebih besar dari perokok. Wah, menakutkan ya. Para pendengkur mengalami penebalan arteri karotis yang lebih besar daripada perokok. Arteri karotis merupakan pembuluh yang mensuplai darah ke daerah leher dan kepala. Jika arteri ini menebal, dapat mempengaruhi pembuluh darah lainnya, sehingga bisa menimbulkan penyakit. Namun jangan khawatir, mendengkur bisa diatasi. Caranya, pendengkur dibiasakan tidak tidur telentang. Hal ini dilakukan agar saluran pernapasan tidak tersumbat. Selanjutnya, pola tidur juga harus menjadi perhatian. Apalagi bagi yang memiliki sedikit waktu untuk tidur. Istirahat yang sesuai pada porsinya dapat membantu mengurangi dengkuran. Mendengkur juga bisa terjadi akibat dehidrasi yang dialami oleh hidung dan mulut. Oleh karena itu, konsumsi air putih yang cukup dapat mencegah terjadinya dehidrasi. Jika dengkuran tetap terjadi atau bahkan memburuk, sebaiknya segera berkonsultasi dengan dokter. Tindakan media yang mungkin ditempuh adalah pemasangan alat bantu napas atau operasi. Dengan perkembangan dunia medis, sebuah alat bantu yang praktis telah ditemukan, yaitu snore stopper. Snore stopper terbuat dari gel silikon yang aman digunakan. Alat ini bekerja dengan memperbesar saluran udara pada hidung. Jika kebutuhan oksigen saat tidur tercukupi, maka otak tidak perlu memerintah mulut untuk menghisap udara. Suara dengkuran pun tidak terjadi. Cara menggunakan snore stopper sangatlah mudah. Pengguna cukup memasukkan alat ke dalam rongga hidung sebelum tidur. Perawatannya pun cukup mudah. Usai pemakaian, alat dicuci dengan air hangat dan disimpan pada suhu normal. Meski mendengkur dapat diatasi dengan berbagai cara, mencegah lebih baik daripada mengobati. Karena itu, waspadai dengkuran yang mungkin terjadi dengan pola hidup yang sehat.